Ksolok no domin Na'i Jesus nian ba maluk sira hotu, timoroan sira hotu, iha ne'ebé-ne'ebé de'it, iha mundu tomak no iha Timor Lorosa'e, liuliu ba imi sira ne'ebé mak terus, susar, tanba asuntu domin, la mampu hadomi malu, i tanba imi sira ne'ebé mak iha relasaun ne'ebé mak bolu dehan katak broken relationship, ne'e? Na'i nia dame, Na'i nia domin ba imi hotu. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jezuita sira. Ita tama ona ba domingu ba dala neen, tempu Páskua nian, ne'ebé mak monu iha loron domingu, dia 14 de maio de 2023. Evanjellu foti husi São João, haktuir nune'e. Iha tempu ne'ebá, Jesus hateten ba nia eskolante sira: Imi hadomi ha'u karik, imi sei halo tuir ha'u-nia ukun-fuan. Ha'u sei husu ba ha'u Aman atu haraik Mahein seluk ida hodi hela nafatin ho imi. Lia-loos nia Espíritu ne'ebé mundu labele simu, tan la haree no mós la hatene nia. Imi sei simu nia, tan hela ho imi. Iha ona imi nia leet, ha'u sei la husik hela imi oan-kiak. Ha'u sei fila fali mai hamutuk ho imi. Lakleur mundu la haree ona ha'u, maibé imi sei haree ha'u. Tan ha'u moris ho imi, imi mós moris ho ha'u. Iha loron ne'e imi sei hatene katak ha'u hela ho ha'u Aman, imi hela ho ha'u, ha'u mós ho imi. Ema ne'ebé moris tuir ha'u-nia ukun-fuan hodi halo tuir, ema ne'e hadomi ha'u. Ema ne'ebé hadomi ha'u, ha'u Aman mós sei hadomi nia. Ha'u sei hadomi nia. Ha'u sei hatudu ha'u-an ba nia. Ha'u maun-alin biin-feton doben sira hotu, Lia Maksoin. Maluk doben sira, Evanjellu ida ohin furak tebetebes mai ita atu reflete. Ninia background, ka ninia fundu, ka ninia kontestu, ko'alia kona-ba Jesus ne'ebé mak preparadu ona atu sa'e fila fali ba lalehan. No nia komesa promete ba nia dixípulu sira, promete mai igreja, promete mai umanidade, promete mai mundu, promete mai ida-idak, katak nia sei bá lalehan, mas nia sei la husik ita mesak. Nia iha promesa ida ba ita, katak Espíritu Santu sei tun mai fali. Maibé, ita hakarak haree lai katak iha ita-nia realidade moris, salvasaun nian, istória de salvasaun nian. Iha kedas inísiu, molok Jesus tun mai, Espíritu Santu mak sempre mai uluk. Liuhusi anunsiasaun, ita selebra iha 25 de março. Molok obra salvífika, projetu salvífiku ser realizadu, Santíssima Trindade tuur hamutuk, diserne, atu haruka Jesus tun mai. Jesus tun mai duni. Maibé molok Jesus tun mai, Espíritu Santu mai uluk. Ho anju Gabriel nia prezensa anunsia boa mensajen, boa notísia ba na'in-feton atu kous. Maibé iha toda istória ne'e, nia fin husi istória salvífika, projetu salvífiku, hanesan ita rona Evanjellu ne'ebé mak ohin dehan mai ita, katak ikus liu, Jesus promete katak Espíritu Santu sei mai fila fali. Ita haree, Espíritu Santu inisia, Espíritu Santu termina. I hatete mai ita katak Maromak marka nia prezensa plena, atuál i konkreta iha ita-nia moris tomak, liuhusi obra Espíritu Santu. Paulo VI, Papa Paulo VI, iha nia entrevista ida iha pasadu, ema husu ba nia: Nesesidade boot saida mak igreja presiza? Nesesidade boot saida mak mundu presiza? Nesesidade boot saida mak umanidade presiza? Papa Paulo VI dehan katak igreja presiza a presença e a vinda do Espírito Santo. Umanidade no mundu presiza Espíritu Santu ninia prezensa. Ohin ita hakarak reflete kona-ba ida-ne'e. Katak iha ita-nia moris ida ne'ebé maka lalais de'it ne'e, Jesus ko'alia kona-ba ukun-fuan. Katak ita hadomi nia karik, ita halo tuir nia ukun-fuan. Nia ukun-fuan ida be importante liu, ukun-fuan domin ne'e. Maibé hanesan ema katólika, ita mós tenke reflete uitoan iha domingu ida ohin ne'e, iluminadu ho Evanjellu ida ohin, lee fila fali 10 mandamentos do Senhor. Maromak nia ukun-fuan hira? Maromak nia ukun-fuan 10. Ita buka tuir fila fali. Se ita hadomi duni Jesus, ita tenke mós buka esforsu an, biar ita sala-na'in, haka'as an nafatin, atu pratika, atu ser pessoa konsistente, atu pratika 10 mandamentos do Senhor. Se ita halo sala kontra karik Maromak nia ukun-fuan 10, ita konfesa. Nune'e mós sakramentu hitu. Ita buka atu haree fila fali sakramentu hitu ne'e. Oinsá mak ita entende, oinsá mak ita pratika sakramentu hitu mak kreda nian. I nune'e mós ita buka fila fali atu lee, reflete Igreja Katólika nia ukun-fuan lima. Oinsá mak ita pratika Igreja nia ukun-fuan lima. Jesus ko'alia kona-ba ukun-fuan. Ita iha ukun-fuan kreda nian, ita iha ukun-fuan 10 Na'i Maromak nian, ita sakramentu hitu. Ita mós iha númerus direitu kanóniku nian sira kona-ba ita-nia moris katólika. Ita iha ita-nia Evanjellu, Novu Evanjellu, Novu Testamentu, Antigu Testamentu. Ita buka atu haree fila fali dimensaun ida-ne'e. Haruka ita-nia an atu komprende, entende, i buka husu grasa atu ita iha duni abilidade, kapasidade, prontidaun, abertura atu pratika ukun-fuan hirak-ne'e, no sakramentu hirak-ne'e, atu manifesta katak ita halo, la'ós tanba uma coisa formalidade, ha'u hanesan dipaksa, obriga, ema obriga ha'u atu pratika, maibé tanba ha'u hadomi. Se ha'u hadomi duni Jesus, ha'u pratika ukun-fuan sira. I liuliu ukun-fuan amor. Maluk sira, ha'u taka ho ida-ne'e, ezisténsia do Espírito Santo ne'e. Igreja hahú nia istória de salvasaun ho vinda do Espírito Santo. I ikus liu, Espírito Santo sei tun fila fali mai, atu marka ninia prezensa iha ita-nia moris. Hatudu katak, ita ninia Aman Maromak hamutuk ho ita, hanesan konsoladór akompaña ita, fó moris mai ita. Ita-nia Maromak sempre iha ita-nia oin, dada ita. Ita-nia Maromak orienta ita. Ita-nia Maromak sempre iha ita-nia kotuk, dudu ita. Na'i Maromak dada, Na'i Maromak dudu, Na'i Maromak akompaña. Entaun ita husu katak, kada dia iha ita-nia moris, kada momentu iha ita-nia moris, buka nafatin husu grasa, atu ita-nia moris ser guiadu, ser orientadu pelo Espírito Santo. Papa Francisco sempre dehan katak, molok ita atu halo buat ruma iha moris, molok ita atu halo disernimentu, molok ita atu deside, foti desizaun ruma, buka uluk atu koloka Espírito Santo. Rekoñese uluk a presença do Espírito Santo. Entaun, maluk sira, ita husu atu Espírito Santo invade ita ho maneira espirituál, atu Espírito Santo gia ita, atu Espírito Santo motiva no inspira ita, i atu Espírito Santo transforma ita. Dezeja ba imi um domingu ida ne'ebé mak lori ita atu rekoñese prezensa do Espírito Santo i iha duni nesesidade ba Espírito Santo ne'e. Espíritu fó mai ita buat foun. Espíritu halo buat hotu foun iha ita-nia fuan, iha ita-nia moris. Dezeja ba imi um bom domingo, conectado próprio com o Espírito do Senhor, o Senhor ressuscitado. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo.